a croeso Gemau Retro a heddiw wedyn ni'n mynd I chwarae The Amazing Spider-Man. Rydyn ni byth wedi chwarae fe o blaen a rydyn ni'n edrych ymlaen I e. Mae'n un player game, so bydde fi a Taylor yn cymryd e mewn tro. Rydw i'n mynd gyntaf a rwy'n dechrau gyda Spider-Man. A rydyn ni'n dechrau mewn dinas. A mae I chwarae a dyma dyn yn barod. Oh, wow, what a shot. Shot again. Fi'n offi bant I gael neud yna. Fi efo ti eisiau? Pa ti wedi gwasgu I neud yna? Fi ddim yn gwybod, fi jyst I neud e. A hyn, ti gael jyst neud fel yna. In a game cool. Fel yw'n neud I newydd. Ie. Yn dda. Yn fili. Fi'n offi fel gyd o pobl jyst sy'n dod mas o ffenest. Ie. Yn trio bwrw ti gyda rhywbeth. Ie, mae'n fili. Mae jyst fel pethau'n dod mas o fel. Yn rhywle. Ie. Ti'n gwybod ble mae'n mynd I dod mas o. Go, what a punch. Wow, o fi bod I marw. Fi'n meddwl mae Taylor mynd I cael gofyn os fi bron o marw. Ydy hwnna'n y health ti? Ydyn. O, na'n galed I gael dros. Nid y Spider-Man shoot thing. Come on, Nick. Ti'n ffili gyr. Oh, great. Mae'n A a forward. Okay. Trana. Wedyn ni'n stuck ar y funud, ond wedyn ni'n trio neud y ffwystau yma, ond wedyn nhw ddim yn gweithio. Falle ni gallu fel... Ei, dyn ni, lan eto. O, ei. Mae'n haws nawr. A rydw I wedi marw, a mae'n go Taylor I chwarae nawr. Mae'n hwyl jyst neidio. O, dyma Ond ar y dechrau, roedd fi a Taylor meddwl oedd y pethau, bomb pethau yna, yn tan gwyllt nawr yn dyn. Nhw'n bombs. Ti'n ffili bwrw fe? O, half ti'n mynd lawr. Mo ti bron o marw. Sut ti wedi gwneud y neidio thing yna? A ti di... Fi ddim meddwl ti bod ti di marw. Ie. Game over. Achos ni wedyn ni ddau wedi cael un gol, wedyn ni eisiau cael gol arall. So dyn ni'n dechrau eto. Fi'n meddwl mae'n dechrau ble oedd ni. Yes. Ie. O, fi'n gwybod beth ti angen gwneud fi'n meddwl. Ti angen just dodge fe, ti ffili caffa fe. Neu ti lose o health. Just pob tro ti'n caffa ti. O ti Taylor fi jyst I marw eto. Ti sy'n dodge o'r tan. Mae'n game dda, ond mae'n galed I stopio y ddyn yma o cael y bombs at ti. Ti'n gwybod ble erbyn mynd I dod o. Mae hyn yn un o gemau gyntaf Game Boy. A mae'n y hoff game fi wedi chwarae hyn Game Boy hyd y 10. Ie. A rydych gael chwarae ar y tablet peth hefyd, Game Boy. Ie. Bron o marw. Fi'n marw. O, game over eto. Super Star Wars Return of the Jedi. Rydyn ni byth wedi chwarae game hyn o blaen a fi'n edrych ymlaen I chwarae fe llawer. Ond rydyn ni wedi gweld y ffilm a mae'n dechrau mewn action a mae'n dweud in a long time in a galaxy far, far away a Star Wars. Rwy'n hoffi'r ffilmiau a rwy'n recommendo gweld y ffilm newydd. A mae y destan fyna'n dod at planed. A game hyn yn un player, so bydd ni'n cymryd e mewn tro chwarae. A dyma gyd o Stormtroopers a Darth Vader. Be di Darth Vader? Mae Darth Vader fyna mewn y di gweld hwnna. Ti wedi gweld hwnna dda? Hyn yn rili gwyn.
gwybod beth yn mynd. Chewbacca. Fi'n hoffi Chewbacca. Okay, fi'n wonder pwy ni gael bod. O, go, pwy dyn. O, fi'n gwybod hyn. Mae'n y thing, cofio pam Princess Leia yn Oh, pam yeah. hi'n fel disguise Hi'n mewn y desert. Ie, hi'n disguise o hi'n ein hi. Yeah. Wy'n hoffi y ffilm yn, os ydych chi, Spider. dylech chi mynd i gweld y ffilm newydd, mae'n really dda. Wyt ti wedi gweld y ffilm newydd, Taylor? Na, fi heb. O, Wyt ti? mae'n dda. Okay. Falle fi'n mynd i gweld e. Fi'n meddwl fi wedi marw, na ddim. Y gêm yn y mor dda, fi'n meddwl falle dyn nhw creu newydd. A na fi'n mynd mae'n just fel pethau'n dod mas o unrhyw le. A fi'n mynd flying. A fi wedi marw. A mae'n go Taylor. Fi'n mynd i bod yn Chewbacca. Ydy hwnna? Fi'n meddwl, ie. Chewie, ie. Chewie. Neu ti'n gwybod ie, Skywalker. Na, fi'n mynd i bod yn Chewie. Neu start i gweld os mae'n gweithio. A nawr mae Taylor yn Chewbacca. Be fwy fy controls? Yr un peth. Wow. O, fi gael gun. Mynd agos at e. Jump. Fi'n hoffi Chewbacca. Right. Okay. Mae'n gwneud syniad wirion. Ti'n gwneud y peth? Wo, i'n gwneud loads o somersaults. Nhw'n cael fel cerddoriaeth o Star Wars mewn a hefyd. Mae'n dda iawn. Yeah. Dach, ti'n cael y gêm a wedyn ti'n eisiau mewn X-Wing fel chwarae fe. Mae'n dda really cool. Rwy'n meddwl bydd fi'n meddwl fi'n mynd i bod yn Luke Skywalker tro nesaf. Yeah. Fi byth di bod yn... Chewbacca'n really dda, fe gan nid really dda O, flips. ydy di marw. Go fi, a fi'n meddwl fi'n mynd i bod yn Luke Skywalker. A dyma Luke Skywalker, waw, gyda'r lightsaber fe. O, mae'n cool. Fi'n mynd i bod yn Luke Skywalker next. Whoa. Fi'n ti gan ei flips hefyd. Ie, mae'n really, O, pwy gopyn nhw'n galed. ie. Mae Luke Beth i X Skywalker, button yn neud? Y. mae'n fel stop o pobl, mae'n fel protection o stop o pobl o seithi. Fel, Sut ti'n bwrw nhw gyda lightsaber? y fi'n peth o popeth arall, really. O, beta ydy. Fi ffili aros tan mae'n y gofi. Ie, mae'n... Fi'n meddwl dyle ti bod yn... Fi'n mynd i bod yn dda. O, fydw i wedi marw. A mae'n go Taylor, fi'n meddwl fydw ni mas o. Mae'n game over, ond ni'n mynd i Try again. trio eto. Ie. Ydyn. Taylor. Neud start, so ni gael skip o'r part. Mae'n bwy yw am yn y cefn byr nawr. O, na, mae ddim. Na, mae ddim yn sir. Come on, Luke Skywalker. Fi Go on, yn Tail. bwrw. Ond job o. Ie, mae'n fel Chewbacca, ond mae'n just way well. In and out of Tatooine. Un o'r planedau mewn Star Wars. Fy hoff ffilm i yw yr un newydd The Last Jedi. Y holl ffilm fi yn... Fi'n offi The Force Awakens. Ie, hwn yn dda hefyd. Fi'n edrych ymlaen at yr un newydd fi'n mynd i creu. Yr un am Han Solo. Fi wedi gweld ym yn y news at fi'n mynd i creu nawr yma. Whoa. Whoa. Cool. Luke yn way well ag un o pobl arall ydy e. Ie. A mae Taylor wedi marw a nawr mae'n go fi. A fi'n meddwl fi'n mynd i bod... Trio Chewbacca, mae'n quite Ie, fi'n mynd i trio Chewbacca. Mae'n cael gun though, ddim.
Os ti'n siwt hwnna, ti'n duck o. Down button. Mae'n mynd o dda, mae'n cymryd ages i lladd pethau. Os ti'n just dodge nhw, fi ti'n gen yn pretty dda. O ie, fi'n mynd i wneud yna tro nesaf. Wow. Ti angen gwybod beth ti'n neud ar hyn? Ie. Wow. A mae'n compo rhywle. O, fi just i'n make o fe. Ie, ti just i land hwnna. A fi wedi ffeindio R2D2. Fi'n meddwl. A nawr fi'n cael lefel arall i wneud. O, fi just i marw. A nawr mae'n go Taylor. Fi'n meddwl mynd i bod yn Luke Skywalker eto. Ie. Ie, fi'n meddwl ti angen gwasgu slide. Fi'n just mynd i dodge nhw tro. Ti angen, ie, hwnna beth fi'n neud. O, fi ar same level as ti nawr. Ie, Continue. ond fi'n meddwl. O, fyna'n bad start. O, yn ti di marw. A wedyn ni wedi gwneud game over, o wedyn ni'n mynd i wneud try again eto. A byddwn ni'n cael... Fi'n mynd i bod yn y merch troen. Ti eisiau cael un go arall at e? Ie. Wel, choi game arall, falle. A dyle ti subscriber, achos wedyn ni wedi gwneud llawer o fideos o ysgolion rownd... A roi llawer likes hefyd. A os ti eisiau comment o pa gemau ti eisiau gweld ni'n neud ar gemau retro, bydd nhw'n dda, achos wedyn bydd ti gael dewis pa rai i gweld ar y channel. A fi'n hoffi hoion, a fel pobl arall hoffi fel game. O, fi marw ar ffordd lan, a nawr mae'n go Taylor. Fi'n meddwl Taylor mynd i bod... Ond mae Taylor... Ydy hi'n cael stick neu something? Ie. Ie, hi'n rili da. Ar ôl hyn, bydd fi'n cael go a wedyn, ond bydd hwnna'n y fideo am chi. Wedyn ni'n mynd i ysgolion gwahanol i wneud fideos a heddiw wedyn ni'n mynd ysgol Gymraeg Trwlyn. A ni yn... O, ti ddim di marw. Ti'n dal mynd. Fi'n meddwl hyn yn un o'r gemau fel gorau fi wedi chwarae ar y... Fi'n meddwl fi wedi marw wedyn. A na, ti wedi cywir R2D2 nawr ti'n ar level 2. O, Ti wedi marw straight away? Waw, okay. Nawr mae'n go fi. Ti sioi game arall. Fi'n mynd i... Mae Owen. Ie, Cael un mwy go ar o god, fi angen fel. Dyna fel aros ar hyn nawr. Go. Cymbogol beth sy'n digwydd. Na, falle fi fi'n marw. Fi ti probably ddim. Fi fi'n meddwl. A sgolio tro diwethaf ti wedi trwy fe, ti wedi marw. Ie. O, bydd fi ddim mwy. A fi'n dal mynd. Os ti'n dodge nhw, falle bydd ni'n mynd really pell. A fi'n redeg gyda Ti'n dweud so much health ti'n cael? Na, mae ddim. Oh. A ni'n chwarae ar y Game Boy Nintendo. Henaf Game Boy erioed. A fi'n dal mynd. O, wedi marw. A na mae'n go fi. Mae'n game over. Diolch am wrando a cofio i subscriber. Hwyl fawr.